Ԥсабарала акыр ажәлар ирзааигәаз, рхьааи ргәырӷьареи рыцеиҩызшоз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас далхын 2005 шықәсазы. Усҟан ареспублика адәныҟа аполитикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Ҳҳәынҭқарра алахьынҵа еиуеиԥшым амҩақәа рыла аӡбаразы ақәыӷәӷәарақәа маҷымкәа иҟан. Сергеи Уасил-иԥа иҟәыӷареи иполитикатә харахәыцреи ирыбзоураны август 26, 2008 шықәсазы иҟалеит ҳажәлар шәышықәсала иззықәԥоз жәларбжьаратәи азхаҵара. Я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Я от имени моих друзей, от имени всего народа нашей республики хочу от всей души поздравить вас, всех нас с этим историческим моментом. Спасибо вам огромное! Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь диит март 4, 1949 шықәсазы Аҟәа ақалақь аҿы. Иреиҳау аҵараиурҭа даналга инаркны, Асовет Еидгыла ахаан иныҟәигахьан акыр аҭакԥхықәра азцыз амаҵурақәа. Сергеи Багаԥшь зынӡа дқәыԥшын Очамчыра араионтә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩс данарҭаз. Иазгәаҭатәуп усҟантәи аамҭазы араион асоциал-економикатә ҿиаразы аихьӡарақәа маҷымкәа ишыҟаз. Араион анапхгара анаиҭоз аамҭазы ауп 1989 шықәсазы аԥсуа-қырҭуатәи еиҿагыларақәа еиҳаракгьы рымҽхак андырҭбаа. Усҟан иара Аалӡга аӡиас аҟны дырҿагылеит бџьарла зҽеибыҭаны Аҟәаҟа иаауаз ақырҭцәа. Сергеи Уасил-иԥа ажәлар агәрагара иҭаны аҳәынҭқарра ахадас аҩынтәраан далырхит 2009 шықәсазы. Аха иҿҳәара нҵәаанӡа аус иуртә изыҟамлеит. Иԥсҭазаара далҵит маи 29, 2011 шықәса рзы Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҿы. Ас еиԥш иҟоу ауаҩы, ахаҵа, ауаҩ тата, ауаҩ қьиа, ауаҩ изааигәаз, иахьа уажәраанӡа иԥсы ҭаны дыҟазар, егьа Аԥсынра ацхыраара иҭарын, егьа ажәлар ацхыраара риҭарын, игәахьтәы дахьымӡакәаны, ииҭахыз, игәы иаҭахыз, иԥсы иаҭахыз изыҟамҵаӡакәан иԥсҭазаара далҵуеит. Иԥсышьагь шыҟалаз жәбоит, иԥсышьа шыҟалаз жәдыруеит, амҩабжара имҩаԥҵәеит, игәы иаҭахыз, гәык-ԥсыкала ажәлар ирзыҟаиҵарц ииҭахыз изынамыгӡеит. Еснагь ҳгәаҵа дыҟоуп, игәалашәара рыцхәқәа мҩаԥаагоит, ақыҭаҟны иаҭаауеит араионқәа рҟынтәи, ақыҭаҟны иаҭаауеит аҳәынҭқарра аҟынтәи, игәалашәара есымша мҩаԥаагоит. Сергеи Уасил-иԥа иааигәаны дыздыруаз, аус иццухьаз ауаа ргәаҵаҿы наунагӡа хашҭра иқәымкәа даанхоит. Иахьа Аԥсынтәыла лахьеиқәҵа мшуп. Аашықәса жәаԥхьа агәаҳҽанӡамкәан ажәабжь хәламанӡа аахҳауеит иԥсҭазаара зҽалҵыз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Аашықәса ҵуеит иԥсҭазаара далҵижьҭеи, аха ихьӡ кашәара ақәӡам. Избан акәзар, иџьабаа рацәаӡоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Владислав Григори-иԥа иуасиаҭқәа назыгӡоз, Аԥсны азхаҵараҿы ҳазааигеит, Аԥсны атерриториалтә ҭагылазаашьа еиҿикааит. Уи адагьы иџьабаа рацәоуп Аԥсны аҿиараҿы. Исҳәар алшоит, уи аԥсуа ҭоурых аҿы даанхоит наӡаӡа, иналукааша напхгаҩык иаҳасабала, хара ихәыцуаз, уаҩны, зыжәлар бзиа избоз, ирзааигәаз. Ажәлар ргәыбылра, Баграт иажәақәа рыла иуҳәозар, иҟьалан иааӡом. Ажәлар ргәыбылра далнахит. Уи ихьӡ наӡаӡа иаанхоит, хашҭра иқәӡам. Аԥсны Афырхаҵа ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу атәыла аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ анаунагӡатәразы иҟаҵоу маҷым. Убас арҭ амшқәа рзы Џьгьарда имҩаԥысит Сергеи Багаԥшь инысымҩа иазку ажурналист, аҵарауаҩ Екатерина Бебиаԥҳа аҟәыӷареи ахаҵареи рымҩа захьӡу лышәҟәы аӡыргара. Лаҵарамза 30 ашьыжьы инаркны Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәын ахь иааиуан дыздыруаз ауаа. Ишьҭарҵон ашәҭқәа, ихырхәон уи игәалашәара аҿаԥхьа. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.